Kev aim kev noj mis mas zoo nyob tiag tiag. Thaum no ces nws txawm hais rau kuv tias, hmo no yog tshuav koj ib leeg los xwb ces kuv tuaj nrog koj nyob yom. Ces kuv txawm hais rau nws tias, ub, tshuav kuv ib leeg los xwb es tsam kuv tsis tau luag rau koj. Nws luag luag rau kuv, nws hais rau kuv tias, ub yus, kuv niam yog dab los ces koj niam ntshai kuv na. Kuv hais tias, koj tsis yog dab mas tab sis koj yog dauj ne. Nws luag luag rau kuv, nws hais rau kuv tias, ab, txhob ntshai peb mas, peb tuaj nrog nej nyob los peb nyob zoo zoo xwb, es peb yeej tsis ua li cas rau nej es kuv tuaj nrog koj nyob yom. Ces kuv txawm hais rau nws tias, yog li sis tuaj nrog kuv nyob sis nyob zoo xwb lauj. Nws hais rau kuv tias, aw, es kav tsij npaj hmo noj ib pliag saum no kuv tuaj nrog koj nyob. Ces nyob rau lub sij hawm no mas peb tuaj xauj tsev kawm ntawv nyob mas peb tuaj nyob cov niag tsev uas lawv xov ntoo na yom. Tiam sis cov tsev ntawm no ces kuj yog cov niag tsev me me ais xwb thiab, tsuas txaus tso ib lub txaj thiab ib lub tsheb cav thiab ib qho niag dav fo li lub niag rooj mab rau hauv xwb. Hoob nab ces lawv mam li ua nyob rau sab nraum no ces mam li tawm tuaj mus siv hoob nab sab nraum no xwb. Ces kuv tseem npaj hmo tsuag noj tag nrho ces kuv txawm muab kuv lub tsheb cav tsab kiag coj los rau hauv tsev na yom. Cab coj los rau hauv tsev vim rau qhov tias yus tuaj kawm ntawv li no mas yus niam yus txiv lawv yeej hais rau yus tias kom tsaus ntuj zuag xwb ces kav tsij cab tsheb cav rau hauv tsev tsam muaj laib muaj neeg phem no na. Ces yeej ntshai thiab ces tsaus ntuj zuag kiag xwb ces kuv twb cab tsheb cav rau hauv tsev. Kuv npaj hmo noj tsuag tag nrho, yus hais ncaj tias hluas nkauj ces yeej tus tu yus tus kheej na yom. Yeej plhws me pob tw ntshis xwb ntag ces kuv da dej tag nrho. Ces nws txawm caij kiag tsheb cav tuaj nres nkaus, thaum caij tsheb cav tuaj nres nkaus zoov ces kuv muab qhov rooj kaw lawm na yom. Ces nws hu xov tooj rau kuv tias qhib qhov rooj kuv los hauv tsev koj. Ces kuv txawm mus qhib kiag qhov rooj ua cas twb tuaj sawv tib tug me zoo nraug ntxiag zaum rau ntawm lub me tsheb cav. Ces kuv hais rau nws tias, ua, koj twb tuaj txog lawm los? Nws hais rau kuv tias, cas kaw qhov rooj zoo na na? Kuv tias, zoo mas tsis tau luag ne. Nws hais rau kuv tias, yog tsis tau luag ces hmo no kuv ua koj luag yom. Kuv hais rau nws tias, ub, koj mas ntshe kuv haj yam tsis tau luag. Nws luag luag rau kuv, nws hais rau kuv tias, ab, es kuv twb yog neeg yam koj xwb ne, cas koj pheej hais qhov koj ntshai kuv na? Kuv hais tias, es nej txiv neej txaus txaus ntshai. Nws tias, yog ntawd koj tsam sim paub los ntag. Thaum no mas wb los zaum rau ntawm kuv niag txaj na. Yus tuaj nyob rau hauv phav li no xwb ces yeej tsis muaj tog ntau zaus na yom, thiab ib qho ntxiv los ntawm lub txaj ces yog qhov uas cuab cuab thav ces nyiam nyiam zaum rau ntawm lub txaj na. Ces wb zaum rau ntawm lub txaj ces nws hais rau kuv tias, hmo no tshuav koj ib leeg lawm xwb, tsam koj tsis tau luag ces kuv ua koj luag. Kuv hais rau nws tias, ub, yog koj tuaj nrog kuv nyob mas ntshe kuv haj yam tsis tau luag. Nws hais rau kuv tias, ub yus, xav tsis li koj na, kuv twb yog neeg yam li koj es cas koj ho tsis tau luag rau kuv? Kuv hais rau nws hais tias, es qhov kuv tsis tau luag los vim yog koj yog txiv neej lawm. Nws hais rau kuv tias, ub, txhob xav li koj mas, kuv yog txiv neej los kuv yeej tsis ua li cas rau koj. Ces thaum no wb tseem zaum rau ntawm lub txaj ces nws txawm hais rau kuv tias, thov koj lub xov tooj saib yom. Ces kuv txawm muab kuv xov tooj rau nws saib ces nws txawm mus tshawb tsuag tsuag kuv cov duab ne yom. Yus yog me nyuam hluas nkauj ces daim niag duab uas thaij xo li cas los yeej muaj tas li na. Ces nws thaij thaij txog daim niag duab uas pom kuv ib sab mis, lub tsho ntawd txawm npog tau kiag kuv lub txiv mis ces txawm pom kuv lub mis loj dawb paug nyob ntawd na. Ces nws muab rub mus rub los saib mus saib los ces nws hais rau kuv tias, nej niam muaj lub no thiab ntag. Kuv hais rau nws tias, ab, duab xwb ne twb tsis ua cas. Ces nws saib saib tas nws rov qab cev rau kuv na. Thaum no mas zoo li nws saib kuv daim duab tag mas nws txawv txawv lawm na yom, zoo li uas nws khoom tseem khwb no na. Ces txiv neej ces thaum txiv neej khoom khwb lawm ces txiv neej zaum tsis tus li na. Nws yeej zaum tsis tus li, yeej ua nws lub me pob tw mas txav rau pem rau nram xwb ntag. Thaum no nws thiaj li txav tib tib kuv na. Ces kuv hais rau nws tias, ub, nyias zaum nyias deb deb xwb. Yeej hais ncaj tias yus yog ib tug hluas nkauj ces yeej txi txim txiaj thiab na, yeej tsis lam tau los nrog tej tug Hmoob lawv sib khawm ua dog ua dig, yeej tsis tau nrog ib tug hluas nraug yog sib npuav ua dog ua dig ntawm tej li. Ces yus yeej ntshai txiv neej, tab sis kuv tus hluas nraug ntawm no ces nws kuj yog tus hluas nraug uas zoo nraug yus nyiam nyiam thiab na yom, ces yus thiaj li kam nws tuaj nrog yus nyob ib leeg. Nws txav ti ti kuv ces ua yus, thaum no kuv txawm txav mus txav mus txav mus thiab ces kuv txawm txav mus txog ntua kuv lub hauv ncoo pw lawm na. Ces nws txav los mus ti nkaus kuv ces kuv txawm mus khawm kiag tus uas pas peb kab vib tsam ntawd na yom. Ces thaum no nws muab kuv txhos khawm kiag, lub sij hawm nyuam qhuav yog thaj tsam li 8 moos tawm xwb. Cov neeg lawv ib txhia lawv tseem phom hmo noj zom zaws qw nram tej pem toj zom zaws. Ces nws cia li muab kuv khawm nkaus rau nws lub xub ntiag. Thaum no nws cev nqaij los mus chwv kiag kuv cev nqaij, ua rau kuv ntsej muag liab ploog ib ce kub lug tuaj ntag. Nws hais rau kuv tias ua cas koj ntsej muag liab ua luaj? Kuv hais rau nws tias koj txhob khawm kuv li ko, koj khawm kuv li ko kuv ntshai ntshai. Nws hais rau kuv tias ntuj, cas nws hais cuag li koj yeej tsis tau khawm dua ib tug txiv neej. Kuv hais rau nws tias es kuv yeej tsis tau khawm dua ib tug txiv neej thiab ne. Nws hais rau kuv tias txhob dag mas. Kuv hais rau nws hais tias tiag tiag os, txhob khawm kuv li ko kuv ntshai ntshai. Ces nws txawm muab kuv rub rhe rau nws lub xub ntiag, nws muab kuv khawm khov na yom. Thaum no kuv nti li cas los yeej nti tsis dim li ntag. Ces ua rau yus ib ce kub lug xwb, ua rau yus huj xwm tau hais tias ua cas yus tus kheej yuav mus txawv ua luaj li. Txiv neej cev nqaij los mus chwv yus cev nqaij es yuav mus txawv tag npaum no. Ces nws txawm muab kuv txhom hnia kiag ces kuv txawm khoov ces nws muab kuv hnia kuv ib phab pob ntseg na yom. Nws txawm muab kuv hnia kiag kuv ib sab pob ntseg ntag na. Ces nws ua pa sov so rau kuv thiab mas ntuj, kuv hnov tau tias kuv ib ce mas qaub pes vuag pes vuag ho, sawv pob qas kaum zos ntsej muag liab ploog xwb ntag. Ces kuv nti ces nws muab kuv khawm khov tsis khov thaum no mas, nws muab kuv khawm rau nws xub ntiag mas cuag li muab kuv zawm rau xwb ntag. Kuv hais rau nws tias tsis txhob khawm kuv li koj na. Nws hais rau kuv tias cas yuav ntshai kuv luaj li, es txhob ntshai kuv li koj mas, koj tsis nyiam kuv thiab koj tsis hlub kuv los cas zoo li koj ntshai kuv ua luaj. Kuv hais rau nws tias kuv nyiam thiab hlub koj mas tab sis txhob ua li koj rau kuv. Es ces nws muab kuv khawm khov rau nws lub xub ntiag, thaum no wb pw, wb zaum rau ntawm kuv lub niag taub hau ncoo. Ces zoo li nws khoom khwb khwb, nws ua tsis tau lawm, thaum no nws cia li muab kuv qhau pw nthi rau ntawm txaj. Kuv hais rau nws tias tsum na tsum na, thaum no mas kuv ntshai tiag tiag, kuv ib ce ces tseem nas xwb. Nws hais rau kuv tias thov, wb twb ua nkauj ua nraug sib tham los mus tau ob hlis ntau no lawm, es kuv yeej tsis tau chwv koj, tsis tau tuav koj sab tes li. Es zaum no li cas los thov koj txoj kev hlub, es kuv thiaj li paub hais tias koj hlub kuv tiag. Kuv hais rau nws tias kuv tsis kam na, txhob li koj rau kuv, kuv ntshai ntshai. Nws hais rau kuv tias koj yuav ntshai ua dab tsi? Tej niag no xwb, txawm hais tias wb yuav tsis muaj nyob rau hnub no los tag kis wb yeej yuav tsum muaj ib hnub xwb. Es li cas los kuv qau tawv dhau lawm, kuv ua tsis tau, kav tsij muab rau kuv ais ib teg. Ces thaum no nws txawm yaw hlo kuv daim tiab na. Ces kuv txawm xav kiag tias ua, zaum no ces kuv txawm yuav mag nws muab kuv ua li cas tiag tiag los cas. Ces kuv txawm nti lwj nti liam nti lwj nti liam ces nws muab kuv mos nthos tuaj rau sab hauv qab ne yom. Nws hais rau kuv tias yog zaum no kuv tsis tau koj lub cev thiab ces kuv yeej paub hais tias koj tsis hlub tsis nyiam kuv lawm. Es li cas los muab koj lub cev rau kuv ib teg. Es yog hais tias koj tau pom kuv rab qau tag thiab kuv tau pom koj lub paum lawm, es koj ho xav hais tias wb muaj txoj kev hlub tag no, koj tsis tham kuv lawm no los kav liam. Ho yog koj xav hais tias wb muaj txoj kev hlub tag es wb yuav sib hlub tshaj qub tuaj no ces cia li muab rau kuv zoo zoo xwb. Ces thaum no yus ua rau kuv ntsej muag ces liab ploog, kuv ces tej ncej puab tej caj npab ces sawv pob qas kaw zaws xwb na. Kuv hais rau nws hais tias tsum na tsum na, los thaum no ces zoo li nws qau tawv tawv, ces nws yeej tsis mloog kuv hais li lawm na. Nws yeej tsis mloog kuv hais li lawm ces nws cia li muab kuv rub tsuag tsuag rub tsuag tsuag kuv lub niag underwear ces ib sab niag ko taw ces hle tau tab sis ib sab ces hle tsis tau. Thaum no kuv pw nyob rau ntawm rooj txaj ces nws muab kuv tsuam kiag tuaj rau sab saud na. Nws mas ua ceev tsis ceev tau kuv nco xwb ces nws rab qau ces twb kub lug kub lug, tshiav kiag tshiav kiag kuv tej me nqaij na. Thaum no kuv thiaj li tsa loo qhov muag mus saib ua cas tib rab me qau loj loj na, tib rab me qau loj loj, lub me taub hau qau ces ntub ntsuav xwb ntag. Tib rab me qau ces loj loj liab ploog xwb. Thaum no nws muab tshum lwj tshum liam rau kuv ob sab ncej puab, tsuas yog hais tias tsis tau nkag rau kuv lub paum xwb. Tshum lwj tshum liam ces kuv yeej hnov tau hais tias nws tej me kua ntawd ces txias zias txias zias rau kuv tej me ncej puab xwb ntag. Ob, nws muab yus tshum tshum li no ces yeej hais ncaj tias yus yog ib tug hluas nkauj uas coj khaub ncaws los mus tau ib xyoos ntau no lawm thiab na. Ces thaum txiv neej muab yus ua li no ces yeej khwb khwb thiab no, tab sis yeej ntshai thiab. Ces nws muab kuv tshum lwj tshum liam ces nws muab kuv ob sab ceg tuav loo ntag. Nws muab kuv nias khov tsis khov tuaj hauv qab ces tau kuv nco xwb ces nws tib xoom ua cas nplees plaws rau pem, rov qab xoom zaum thib ob ua cas nplees plaws rau nrad thiab. xoom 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 ob peb teg ua cas tsis nkag li. Thaum no nws paub hais tias tau kuv ntshai tag npaum li no los kuv tsis tau muab leej twg ua dua, es kuv lub qhov paum tseem tsis tau muaj leej twg rab qau nkag rau hauv. Ces nws tuav kiag nws rab qau zoo zoo ces nws muab xuas kiag kuv lub paum na. Thaum no mas kua ntub ntsuav xwb ntag, kua ntub ntsuav ho npliag plaws xwb. Ces nws tuav kiag nws rab qau ces xuas tau zoo zoo ces nws tib xoom ces o, nkag plaws lauj. Kuv hnov ib teg ces zoo li nrov thawj ces ua kuv cov nqaij ces ntuag zom zaws na. Thaum no kuv hnov mob ib teg ces ua cas zoo li txawm mus kiag lub me nyuam taub hau qauv rau hauv lawm na yom. Ces nws rov qab tib xoom zaum thib ob ces nkag tag nrho kiag ib yam. Thaum no ces kuv hnov mob tiag tiag li. Tau luag tej hais tias pheej nco nco thawj teg no los thawj teg yeej mob mob, yeej hnov tau tias mob tiag tiag. Tsis hnub no tsis muaj qhov twg uas yuav mob npaum li no li. Ces nws tib xoom xwb ces nkag tag nrho rab qau ces kuv hnov tau hais tias cuag li uas muab kuv cov nqaij hauv dua ib tog zuj zus tuaj mus xwb. Ces kuv ib ce ntswj laws na, thaum no mas kuv tsis nti lawm tsis qw lawm, tab sis kuv ib ce cia li ntswj laws ces kuv hnov tau tias kuv tus kheej ces zoo li yav nrad ces tuag tag li ntag. Thaum no kuv thiaj li, xav kuv kua muag txias txev xwb ntag. Ces nws muab kuv hnia kiag qhov ncauj, nws muab kuv npuav kiag qhov ncauj na. Ces nws ib xoom ib xoom ib xoom, thaum no kuv xav hais tias nws txhom npaum li ntawd ntshe yuav ua ntev ntev no. Ua cas nws ib xoom ib xoom ib xoom xwb nws txawm siv npuab nrees lawm. Kuv hnov tau tias zoo li nws lub noob qes los yog nws rab qau ntawd tib ua pas tib ua pas tib ua pas tib ua pas na. Ces nws txawm siv tsum lawm, nws txawm siv thau loo nws rab qau lawm. Thaum no nws thau kiag nws rab qau los, ces nws lub me hauv paus qau ces los ntshav liab ploog xwb ntag. Lub me taub hau qau ces los ib co kua faj siv liab tsem tseb dawb liam liam. Ces nws muab so tsuag tsuag rau kuv daim tiab, thaum no mob mob kuv lub paum tas zog. Kuv thiaj hais rau nws tias ua cas koj yuav siab phem ua luaj li, koj tsis paub hais tias mob kuv los? Nws muab kuv khawm nkaus, nws hais rau kuv tias kuv yeej paub kawg tab sis kuv nyiam thiab kuv hlub koj dhau lawm es kuv ua tsis tau, kuv thiaj li ua li no rau koj xwb. Es thov txim, thov koj tsis txhob xav li cas rau kuv. Kuv hais rau koj, kuv hais rau nws tias ua cas koj yuav siab phem ua luaj li, mob kuv tag npaum no kuv yuav ua cas ua neeg nyob. Nws muab kuv khawm nkaus, nws hais rau kuv tias kuv zoo siab tshaj uas kuv yog tus thawj tug txiv neej tau muab koj qhib tshiab, es kuv yeej zoo siab kawg nkaus yuav hlub koj ib leeg xwb. Thaum no nws hais lus mos mos rau kuv ces nws muab kuv khawm nkaus puag liam rau nws xub ntiag na yom. Ces mob kuv lub paum tab sis tus txiv neej twg uas muab yus aim tag, es nws muab yus aim tag los nws tseem los muab yus puag rau nws xub ntiag hais lus zoo rau yus, ces twb ua rau yus hnov tau hais tias yus qhov mob ntawd zoo li niam ntaug kiag ib qho lawm na yom. Zoo li niam ntaug kiag ib qho thiab niam ntxiv kiag ib qho kev sov siab tuaj lawm. Ces kuv txawm muab nws khawm nkaus ces kuv txawm quaj quaj rau nws lub xub ntiag na. Thaum no nws muab kuv puag rau nws xub ntiag ces nws txawm ceb nws sab tes rau ntawm kuv lub ntsej tsho, nqis rau hauv kuv lub mis ces txawm mus zuaj kuv lub mis hauv na. Thaum no mas yus lub txiv mis tseem me me aiv, yus lub mis ces tab tom o luaj nkaus li ob lub me nrig sib puab dais vias ntawm yus lub me xub ntiag ntawd. Ces nws cev tes los mus zuaj zuaj los mus kov kov kuv lub me nyuam txiv mis na. Ces thaum no mas kuv yeej pw rau nws xub ntiag mas kuv yeej mloog rawv kuv qhov mob xwb, mob kuv lub paum tas zaj tas zog na ces kuv yeej mloog rawv xwb. Ces nws txawm ib zuaj ib zuaj, thaum no mas wb sib ua tag li no ces wb zaum rau ntawm kuv lub txaj na. Ces nws txawm muab kuv puag rau nws xub ntiag mas kuv yeej mloog tau tias kuv pob tais ces tib lub me nkos ntsuav xwb na. Ces nws cev tes los mus ib zuaj ib zuaj rau kuv lub mis ces nws muab kuv pheeb lias rau ntawm kuv lub taub hau ncoo. Nws yaws loo kuv lub tsho, ces nws txawm muab kiag kuv lub mis noj na. Thaum no kuv xav kiag hais tias ua tsis ua los twb muab kuv ua tag tau thawj teg no lawm. Ces li cas los kuv yeej yuav tsum txhom kom tau nws yuav, thiab nws twb yog tus uas muab kuv aim thawj teg lawm, ces kuv yeej yuav tsum hlub nws kom kawg kuv lub siab lub ntsws xwb. Tus txiv neej uas muab yus aim thawj teg no mas yus hlub tas zog na. Tsis paub hais tias lwm tus poj niam zoo li cas, tiam sis xav los ntawm kuv ces kuv xav hais tias tus txiv neej uas nws tau muab kuv aim thawj teg, ces nws yog tus uas thib ib hauv kuv lub neej lawm, vim hais tias nws twb yog tus tau mus qhib kuv thawj thawj zaug ces yus txawm mus tham tus tom ntej los, Xyov lawv tau aim yus es yus twb tsis yog tus lawv muab qhib txoj teg lawm lawv puas hlub yus. Ces thaum no ces ua rau kuv hlub kuv niag hluas nraug no ces nws txawm muab kuv pw lias. Nws yawm loo kuv lub tsho ces nws muab kuv ob lub mis noj mus noj los noj mus noj los ib me pliag na, ces nws txawm muab kuv lub tsho hle loo. Thaum no nws hle tsuag tsuag nws lub tsho thiab ntag, kuv daim me tiab ces npog kiag kuv lub ais lais xwb. Kuv ob sab me ncej puab ces dawb paug rau nrad yeej tsis npog li. Ces nws thiaj li hle tsuag tsuag nws lub ris, thaum no wb ob leeg liab qab ploog nyob rau kuv lub txaj. Nws thiaj li daws loo kuv daim khawm tiab, muab kuv daim tiab hle hlo thiab. Nws hais rau kuv tias thov ib teg ntxiv, cas zoo li tawv tawv lawm. Kuv hais rau nws tias kav tsij ua, tam sim no kuv twb yog koj li lawm, yuav ua li cas los yeej tau. Nws luag ntxhi rau kuv, nws hais rau kuv tias puas yog mas. Kuv hais rau nws tias has tsis mus, koj twb muab kuv ua thawj teg no ne, ces li cas los kuv yeej yog koj li lawm, kav tsij ua ywj koj siab. Ces nws luag ntxhi, nws muab kuv npuav loo qhov ncauj. Nws muab kuv npuav loo qhov ncauj yaim pes lias rau kuv tej me qab caj pas. Thaum no yus yeej rhiab rhiab na, tsis tau mag ib tug txiv neej yaim dua. Ces nws muab kuv yaim lias kuv tej me qab caj pas nqis loo rau nram kuv ob lub mis xwb. Ces muab kuv ob lub mis noj tsuag tsuag, muab kiag kuv ob sab ceg nrab dav dav. Thaum no yeej tseem mob mob thiab, tiam sis yus xav hais tias li cas los kav liam ua kiag xwb, nws twb yog tus neeg yus hlub lawm. Ces kuv txawm ua nrhab ceg rau nws dua. Thaum no mas wb muab cov niag ntshav thiab cov niag phem pos tas uas nws tso rau kuv lub paum es tawm rov qab los ntawd na, muab so tag lawm. Ces nws muab kuv nrhab ceg dav dav ces nws rov qab muab kiag nws lub me taub hau qau ntawd coj mus tsij rau kuv lub paum. Rov qab muab coj mus tsij rau hauv ces nws ib tsij ib tsij ib tsij rau. Zaum thib ob no ces tsij tsis nyuab lawm na, ib tsij ib tsij ib tsij rau ces txawm nkag plaws rau hauv. Thaum nkag loo rau hauv lawm ces nws muab kuv xoom plawv plo plawv plo plawv plo na. Nws txawm khoov kiag los mus yaim kiag kuv tej me qab caj pas, muab kuv npuav tsuag tsuag kuv lub qhov ncauj ntawd. Ib sab tes ces txawm los mus ib zuaj ib zuaj ib zuaj rau kuv lub mis na. Ces nws ke muab kuv ais nrad, ke muab kuv noj mis pem no mas ntuj zoo zoo nyob na. Thaum no muaj phem tsawv tsawv lawm thiab, kub lug so so hauv sab hauv tuaj xwb. Nws muab kuv xoom plawv plo plawv plo plawv plo ces ke noj kuv ob lub txiv mis thiab mas ua rau kuv ib ce ces tsheej na tsheej na tsheej na xwb ntag. Thaum no yus tsis xav ntsaj los ua cas nws yuav muab yus ua tau zoo nyob tag npaum li. Ces nws txawm ke xoom ke muab kuv noj mis, ke xoom ke muab kuv noj mis na. Nws muab kuv xoom nrov nploj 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 nrad ho ib sab tes ces los mus ib zuaj ib zuaj ib zuaj rau kuv lub mis. Lub qhov ncauj ces los mus ib noj ib noj ib noj rau kuv ib sab mis. Ces zoo zoo kuv nyob tas zaj tas zog. Thaum no ces nws rab qau ces yeej tib rab me xiab nrees tib rab me ceev npawv nrad tuaj. Ces ua rau kuv ua tsis tau ces thaum no kuv txawm ntsaj Thaum no yus nyuam qhuav zoo nyob thawj zaug xwb yus tsis txawj ntsaj thiab. Kuv muab nws rub rhe los rau ntawm kuv lub me uas xwb pwg na. Ces kuv muab nws khawm khov khov ces kuv txawm qi muag nti mloog kuv txoj kev zoo nyob na. Ces kuv txawm ua pa hlob pa yau pa hlob pa yau ces nws hais rau kuv tias ua cas yuav ua pa loj los na. Thaum no es kuv cia li tsis nco qab txaj muag rau nws li tiag. Kuv cia li hais rau nws hais tias ua zoo nyob dhau los, zoo nyob dhau lawm es kuv thiaj li ua pa hlob pa yau xwb. Nws luag ntxhi rau kuv, nws hais rau kuv tias zoo li cas xwb puas loj thiab. Kuv yeej tsis teb nws li ntag, kuv mloog rawv kuv txoj kev zoo nyob zoo li kuv pob ntseg lag tag li lawm. Nws muab kuv xoom nrov nploj nrov nploj ib tswm ib tswm ib tswm ces kuv yeej ua pa hlob pa yau pa hlob pa yau li no. Ces nws muab kuv nthawv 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 ces txawm ua rau nws phem los na. Nws phem los tag ces wb txawm pw pw. Thaum no wb pw ua ke mas nws lub cev yeej npuab nrees kuv nraub qaum li os. Nws ob sab tes ces yeej cev kiag ntawm kuv lub me qhov tso los mus kov kuv ob lub mis. Ib sab tes los mus rau kuv hauv ncoo, ib sab tes ces los mus zuaj kuv lub mis na. Ces wb txawm pw sib tham sib tham ces nws hais rau kuv tias ua cas puas tas koj ntsaj ntsaj na? Kuv hais rau nws tias ub yus hais tsis ntsaj mus, qhov niag loj ntawd tsij rau hauv ne. Nws luag luag rau kuv, nws hais rau kuv tias ua koj mas ntsaj tau muaj siab thiab ntsaj tau rau kuv qau tawv dhau lawm. Kuv hais rau nws tias koj tsis pub ntsaj tau cas na, twb mus tswm nrad ces hais tsis tawm pem no xwb mos. Thaum no yus ruam ruam thiab yus tsis hais li no rau nws. Ces ua cas kuv xov tooj cia li nrov, ces kuv muab coj los mus saib ua cas yog kuv txiv tus npawb xov tooj. Ces thaum no kuv txawm hais rau nws tias, Ua, yog kuv txiv nkawd hu kuv, koj txhob hais lus, koj nyob twj ywm na. Nws txawm ntshai thiab thaum no ces nws txawm nyob twj ywm ntawm kuv nraub qaum na, yog wb txawm liab qab ploog. Ces kuv txiv cia li hu rau kuv tias, Me ntxhais, ua cas puas tab hu hu koj no koj tsis teb? Es hmo no yuav los pw ntawm koj na, es tag kis kaj ntug mam li mus tsev thiab, hmo no yuav los pw ntawm koj. Ces kuv hais rau kuv txiv tias, Yog li ntawd neb los txog twg lawm? Thaum no kuv txiv hais rau kuv tias, Tej zaum tshuav li 20 tawm nas this xwb ces wb los txog ntawm koj lawm. Ces ua yus, thaum no ces kuv ntsej muag tuag tag li no. Kuv hais tias, Ua li mas txiv, kuv muab kiag xov tooj tua. Ces kuv tus hluas nraug mas nws yeej hnov thiab, nws nyob ntawm kuv nraub qaum na. Ces kuv tua kiag xov tooj xwb ces kuv tus nraug sawv nrhiav khaub ncaws hnav ris rws na. Ces kuv hais rau kuv tus nraug tias kom nws kav tsij mus tsev, es lwm hmo nws mam rov qab tuaj, tsam ib pliag kuv txiv los pom wb nyob li no ces kuv txiv cem. Ces nws txawm caij kiag tsheb cav khiav mus tsev lawm. Ces thaj tsam li 10 tawm nas this xwb ces kuv txiv nkawd twb los txog. Thaum no kuv tus nraug wb nyuam qhuav sib xam tag mob mob kuv lub paum. Ces yus mag los nrog ais thawj teg no tag mas yeej mus kev txawv txawv na, yeej mus kev qhaws ceg tsawv rau qhov tias mob mob ne. Thaum no kuv tus nraug mus txog tsev nws mam li hu xov tooj nrog kuv tham. Wb sib tham sib tham xov tooj nyob rau hmo no mas yus hnov tau tias kaj siab, thiab yus hnov tau tias ua cas yuav mus zoo siab ua luaj, nws thiab kuv wb muaj txoj kev hlub lawm tiag. Es yus thiab nws niam tau sib hloov tshav dawb es nws hnov tau tias zoo zoo nyob. Ces kuv txiv nkawd pw hmo no kaj ntug xwb ces nws twb mus tsev na. Kuv txiv nkawd mus tsev lawm ces thaum no los mus txog yav li uas 9 moos los yog 10 moos ntawd na yom. Ces kuv tus hluas nraug tseem hu rau kuv tias yog tsum ua dab tsi ces kuv tus hluas nraug tuaj coj kuv pais ua si. Kuv hais rau nws tias wb yuav mus ua si qhov twg, nws hais rau kuv tias mus qhov twg los mus. Kuv txawm hais rau nws tias ua li los ua li, tab tom hnub no yog vas xaum thiab peb los kuj tsis kawm ntawv thiab ces tsis muaj dab tsi ua thiab. Ces nws txawm tuaj thauj kuv mus ua si rau ntawm ib lub roob pob zeb na. Lub roob pob zeb ntawm no mas tej zaum nej hnov ib txhia lawv hnov kuv tham li no xwb ces lawv yeej paub lawm na yom. Lub roob pob zeb no mas lawv sau nyiaj thiab vim rau qhov lawv yog tus tuaj rhawv. Ces nws muaj ob txoj kev, ib txoj kev ces yog txoj kev uas du du, thiab txoj kev ntawd mas nws yog txoj kev uas ntsia los mus rau sab kev loj. Tab sis ib txoj no ces ntsia rau puag tim tej roob hav, tab sis txoj uas npo npo ntawd ces muaj muaj hav zoov thaiv ne yom. Ces kuv tus hluas nraug wb tseem mus rau txoj npo npo. Ces wb nce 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 mus txog rau ntawm ib phab niag pob zeb. Ces kuv tus hluas nraug cia li muab kuv npuav qhov ncauj ntawd tiag. Nws cia li muab kuv npuav qhov ncauj, cia li muab kuv txhom zuaj mis ntawd. Ces nws hais rau kuv tias, thaum no mas nws muab kuv teem rau pem sab pob zeb os. Nws hais rau kuv tias ua ib teg no wb mam pais yom. Kuv hais rau nws tias tsum na, tej no tsam muaj twg pom. Nws hais rau kuv tias tsis muaj na, yeej tsis muaj twg pom li os. Kuv hais rau nws tias muaj hos, tsam ib pliag muaj twg pom ne. Nws hais rau kuv tias tsis ua cas, kav tsij tsuag tsuag. Ces nws muab kuv tig loo pob tw na yom. Nws muab kuv tig loo pob tw, thaum no kuv hnav daim niag tiab kaus poom thiab. Nws cia li muab kuv daim niag tiab kaus poom yaws loo, muab kuv niag ris av ntawd ve hle li kiag. Ces nws cia li rau ntua tom pob tw tuaj, muab kiag nws yav me noov ntawd tsi loo tom pob tw. Ua cas kuv yuav hnov tau tias nws tib rab me qau kub lug sov so na. Tib rab me qau kub lug sov so tom kuv pob tw tuaj tsi plaws rau kuv lub qhov paum. Thaum nkag plaws rau hauv mas yuj ntuj, yus hnov tau tias tib rab me loj tsis loj mas xiab nrees hauv xwb ntag. Thaum no yus lub qhov paum tseem zawm thiab, yus nyuam qhuav hnov nws muab tsij loo rau hauv, nws nyuam qhuav ib xoom ib xoom ib xoom xwb. Tab tom txog qhov zoo zoo nyob zoo mloog xwb ua cas nws phev txawm siv los lawm. Nws phev txawm siv los tag lawm ces wb rov qab mus tog dua. Phab pob zeb ntawm no ces niaj hnub nim no yog kuv pais ncig tog txog kuv yeej tseem nco nco kawg na. Kuv tus me hluas nraug wb rov qab mus ncig ua si. Ib pliag wb rov qab los txog ntawm phab pob zeb no, ces nws hais rau kuv tias thov ua ib teg dua mam pais. Kuv hais rau nws tias kav tsij mus tsuag tsuag tim tsev, tsam ib pliag ntub los nag. Ces wb txawm rov qab los txog tim tsev no. Thaum wb los txog tim tsev no ces wb rov qab los muaj wb txoj me kev hlub, rov qab los muaj wb txoj me kev sib aim dua. Sib aim sib aim sib xa sib xa sib xa txaus nkaus. Kuv niag hluas nraug no mas nws yeej yog ib tug neeg muaj hnub nyoog thiab. Nws yeej yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm ces yeej txawj txawj muab yus xoom kawg na. Txawj txawj muab yus xoom, txawj txawj muab yus tab rau ub rau no na. Ces sib aim sib aim txaus nkaus lauj. Thaum no ces kuv yeej hlub kuv tus hluas nraug no kawg nkaus kuv lub siab lub ntsws li ntag. Wb muaj wb txoj me kev hlub sib aim los mus tau kiag li ib lub hlis. Ces as thiv no ces nws txawm mus tsev na, ces kuv txawm tsis mus. Thaum no mas wb yeej sib aim heev thiab cov phooj ywg lawv yeej paub tias wb muaj kev hlub tib si. Ces nws txawm mus tsev, thaum no nws mus txog tsev ces nws txiv lawv muaj ib tug niam tais, lawv muaj ib tug phauj uas yog niam tais Hmoob Mes Kas los, ces kuj txawm nyiam nyiam nws thiab. Thaum no yeej hais ncaj tias yus zoo nkauj tab sis ntshe yus tsis muaj nqis npaum nyiaj. Ces nws cia li mus yuav tus niam tais Hmoob Mes Kas ntawd los na. Kuv mob mob siab kawg thaum kuv hnov tias nws mus yuav niam tais pog laus lawm. Kuv yeej xav kiag tias cas kuv niag hluas nraug no es siab phem ua luaj, es nws twb muab kuv aim thawj teg tag es cas nws ho khiav mus yuav nws poj niam thiab, cas nws lub siab yuav dub ua luaj li. Es nws twb hais tias nws yuav hlub kuv, yuav yuav kuv, cas nws ho mus yuav niam tais pog laus Hmoob Mes Kas. Thaum no mas kuv yeej nco nco nws, nws yog thawj tug muab yus aim ces yus yeej nco nco na. Kuv yeej xav hais tias nyob los yuav tsis qhia neeg, tuag los yuav tsis qhia dab. Tab sis vim yog kuv tus hluas nraug yog thawj thawj tug muab kuv qhib thawj teg, es thiaj ua rau kuv yuav nco nws tag npaum li no. Txawm tom qab no kuv yuav ntsib cov hluas nraug lawv yuav txawj yaim txawj aim npaum li cas los yeej tsis npaum tus uas muab yus aim thawj teg na. Es chim chim siab los muab tham rau saum huab saum cua no ua ib txoj kev lom zem rau sawv daws tau mloog xwb. Es thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li zaj me leej neeg ntawm no kuv muab tham coj los xaus tso tseg li ntawm no xwb. Es kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas sawv koom kuv thaum pib los txog thaum xaus. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.